Good morning, students. Today your English class, and now I will revise again sound of vowel A. Okay? M, A, T, mat. D, A, D, dad. K, A, T, cat. K, A, P, cap. V, A, N, van. P, A, D, pad. J, A, M, jam. K, A, R, car. J, A, R, jar. M, A, P, मैप. अब इन्हीं वर्ड को हम ब्लैक बोर्ड पर और आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन करेंगे. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद मी. क, ए, ट, कैट. K, A, T, cat. D, A, D. D, A, D, dad. M, A, T, mat. Cat, dad, mat. And now bad, b, a, d, bad. And now had, h, a, d, had, mad. M, A, D, M, A, D, mad. I will repeat again. K, A, D, cat. D, A, D, dad. M, A, D, mad. B, A, D, bad. H, A, D, had. M, A, D, mad. ओके, तो बच्चों आपको भी अपनी नोटबुक में ये वर्ड्स जो है नोट डाउन करने हैं और क्लिक द फोटो एंड सेंड टू मी.